Azul, azul fell-awen, akka d-tettwalim ahat tadwilt-akini, aql-aɣ nessebɛed, nebɛed anda nella, d ayen ifi ur nezmir ara ad d-nawi tadwilt-nneɣ n wass-akini i twulfem i tesɛa d asawen. Acuɣef nessebɛed ur nelli ara di Tizi Uzzu, nxeddem-d srid akini si Lezzayer tamaneɣt, d yiwen umkan di Lezzayer tamaneɣt, d anda ur nezmir ara ad nexdem le direct akken nwulef, akken nwulef mkul ass ɣef 9 tameddit d asawen. Ɣef waya, ad wen-iniɣ kan ttiɛad i uzekka, donc ad d-nawit ɣef l'arbitrage africain. Mazal ur nfuk ara lehdur fell-as, ma d ass-akini, surfet-iyi, aql-i beɛdeɣ ɣef les bases-inu, donc aql-i beɛdeɣ, aql-i di tama n Lezzayer tamaneɣt, akka tettwalim, c'est un endroit d ajdid, akini di Lezzayer. Donc ur zmireɣ ara ad wen-id-xedmeɣ en direct, xedmeɣ-d kan le direct akini s mobile, anda ad wen-iniɣ, ad wen-fkeɣ ttiɛad i uzekka. Ḥadret ad tettum, uɣalet-d azekka ɣef lewhi 9 d asawen, akken ad d-nawit ɣef l'arbitrage africain. Mazal yetqelliq, yetqelliq, aṭas n lehḍra i d-yellan fell-as. Diɣenni yeffeɣ-d yiwen wawal sɣur Zetchi waqila, i d-yennan waqila la JSK ur tezmir ara ad d-texdem, amek i s-qqaren, ur tezmir ara ad d-texdem, amek i s-qqaren, ad va recevoir deg winat, deg unnar umenzu n novembre. Balak icudd wayakini ɣer trisiti-nni iruḥen, asmi i d-testeqbel dakini ɣur Rail de Conakry, truḥ trisiti, c'est un fait suffisamment cwiya iṣɛeb ɣef wayakini, mahat la CAF ad tawi akken ur ttelɛaben ara deg unnar umenzu n novembre ar zdat. Ɣef wayakini, ad d-nawi takwit, ad nqelleb tamsalt-agi d acu-tt, ad nesteqsi mliḥ. Donc iliwet-d yid-neɣ azekka, azekka ma yebɣa Rebbi, tameddit, ad nesqerdec takwit tilufa-agi. Ma d tura ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini d-tettwalim deg umkan-akini. Nettwaɛreḍ-d ar daki ɣer yiwet n tmeɣra, donc ur nezmir ara ad neǧǧ amkan, nruḥ-d ad nečč lḥeqq-nneɣ n seksu, u diɣenni ad nfilisiti les mariés, voilà, d tameɣra, ncallah d tamerbuḥt ɣef wid ara izewǧen. Nettmenni-awen ula d kenwi xir, timeɣriwin d wayen nniḍen. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi, srid deg umnad di Lezzayer. Aql-i en direct, aql-i. Dqiqa, dqiqa. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. J'ai de la famille, ad sellmeɣ fell-asen, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tanemmirt.